Chitariki nemerongo ebere na isano na ibere chi'omotienyi o gatano na kabere omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na inye, ase Nairobi ere oboikeranu okwaneke buna ngokoretera nde amang'ana amayia buna abere kagwateka korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Mwanche omorigereria nabo kwenda gotobwatia ase chinsemo chi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, ewebsite www. Ndizitv. Net Erieta riane Nkerubo Frida, noria okoenekia buna chibicha na eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene nere Nyanchama Abigail, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwata nere Lydia Mose. Chingaki toroche aborokigwa korwa ase esukuru y'abamura ya Cardinal Tunga Mosocho nigo rituko ria rero babagwesokia bene naboigo gochengera rituko ri'egetamaduni buna enchera eyemo y'okoorokia ebiegwa biabo. Naboigo ase ekaunti ya Nyamira nigo eamate eyemo egendete gwesokia bene naboigo korwanerera oboene bwabo kobwatikana nokong'usanana kw'endemero okwo kwabeire gokoenekigwa ase egeka. Ase chinsemo chinde nigo omorai bw'ense kobwatikana nabarai gose kobwatanana negati y'abarai korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza baba bagokora etaro yabo ya bene goika ase ensemo eria ya Kwale erinde gosioria emeroberio aa y'amagenderero. Mwanche omorigereria ayio ngati yari nkwariganetie ase magoroba ya rero tosika tonyegera ngoirana nde ase egeka eke kere bosio erinde ngomanye amange ase enchera y'oboikeranu. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene, erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Kisii. Anene ase ngokomanya buna nigo esukuru y'abamura ya Cardinal Otunga Mosocho nigo yachengera rituko ri'egetamaduni chingaki barigetie gochia gosieka chisukuru ase etamu ya kabere. Nigo aborokia b'esukuru eyio Abaeneki buna eyio nenchera eyemo y'ogosiira naboigo gosegeta ebiegwa bi'abana abwo ase birabe bikobakonya ase amatuko a bosio. Boigo nigo babakoboria abaibori koenekia buna ngosiira bare ebiegwa bi'abana babo. Moriki oito Daipo Nasanya noroboti ore ase enchera y'oboikeranu. Rituko riogochengera egetamaduni ase omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na inye ime y'esukuru y'abamura ya Cardinal Otunga Mosocho. Aborokigwa nigo bagokera omorobiri oywe ase baba bakorokia ebiegwa biabo ao ao. Nigo babere bakwarigania rituko eri iga ase ebiro ebitambe ase enchera eyemo y'ogosoma amange. Today we've been having a cultural day and it has been, it has uh, been a successful uh, in that we've learnt a lot. We've uh, also break the class monotony. We've shared with other people who've come here. We've interacted with uh, various students. We've even showed off our talents. Siku ya kuadhimisha utamaduni shuleni ni kwamba eh, sherehe hii imekuwa ikiandaliwa tangia muhula uliopita kuadhimisha siku hii ya leo. Gosangana aborokia b'esukuru eywe nigo basegete omorobiri oywe ase bateba ng'a nenchera eyemo y'ogosiira ebiegwa. It's been a, a tiresome term. The students have been so busy in classes, reading. Now we want to at least they can also have some time to relax off and steam off after a lot of work. Ni kweli kwamba darasani hatufunzi tu silabasi kuanzia mwisho mpaka mwanzo ama mwanzo mpaka mwisho. Tunaweza kukuza talanta pia kando na spoti, vilevile uimbaji, kuburudika hapa katika densi na kadhalika. Vilevile wazazi nyumbani, msiwe kuwa mko wagumu kwa wana wenyu, kwa sababu hii itaweza kuwakuza kwa miaka ijayo. This event is good because the students were able to identify the different talents the students have and I will also add that different school can embrace this kind of engagement. We're grateful for the administration for enabling the students to have this opportunity to enjoy themselves. And it has also enabled the teachers to enjoy too because we support the students. Wherever they do, we also support them. Omonto oyo nabo akoba omuya ase chisemia, intellectually, Gose ase ebinto ebinde CBC ang'eire gokwana chingaki chia bono. Eke negento ekiya ase omwana ogokina ase eng'encho esukuru creates men out of boys and we want to make omonto ore rounded. Ensemo ne chisemi chi'ekerasi nigo aborokigwa bateba ng'a eye nenchera eyemo y'okwemanya na kwenyorera chimbwa chingiya. I want to say that the event can also make some of us learn in terms of behavior and also in terms of character. We are going to improve by sharing, by so interacting with other people. We are going to do how they are going to how they, to, they do their things and we are going to improve on them. Kama hamna masomo basi kuna vitu vingine kama muziki. Mtu ukigundua talanta yako bado yaweza kukulisha na ukaweza ukaenda, unaweza ukaenda mbali kwenye maisha. Ilivyo katika katiba ya Kenya, ilikuwa kila tarehe 10 mwezi wa Oktoba, rais, ilikuwa ni kila mwananchi wa taifa la Kenya anapaswa kudumisha utamaduni, ila siku hiyo ilibadilishwa na kuwekwa siku ya upandaji miti katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ningependa kumwomba Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, utamaduni wetu ni muhimu katika kizazi kijacho. Omokonyi bwa omwalimu omonene bwa esukuru eywo Gerald Ayera nigo boigateba ng'a ebiegwa nigo bibwate eng'eria engiya engaki omonto erikire. Success of these learners does not basically rely on academic excellence. The other things that they have to do, the side hustles of their talent, is what can bring food before their table. And one of the pathways in the CBC, the new curriculum that has been initiated in our country, is that of talent. Ikoripoteria getaseni kia ona mbeye mokia Ndizi TV korwa ase esukuru ya bamura ya Cardinal Otunga Mosocho egotuka emeye ebunge ya Kitutu Chache South iliteria nkuru kwa Dipon Asanya. Mbia mono sana omoriketo Dipon Asanya ase ogotwariganiria oroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Otigana nayo nigo boigo esukuru eyo ya bamura ya Cardinal Otunga yaetwa ribaga riokwariganira chigosori ase ekerengo keria gia secondary ase ensemeri ya nationals. Boigo nigo babeire bakoira ribaga eria bene kwarigania abatiotereria be chigosori ende kwesokia ase obonge na boigo kweneke buna ngokorekana chire oboikeranu. My name is Gerald Ayera, Deputy Principal, Cardinal Otunga High School. Thank you, members of the Fourth Estate. This school, Cardinal, the Red City, has been given the right to co-host the national events, term 2 sports activities. Our school has been earmarked to host soccer, volleyball, and the lawn tennis. I want to tell you that the public and the Nyanza and Kisii County region, you are most welcome to these events. Come and entertain yourself because we have the best from all the 8 regions in this country. I want to tell you that preparations are on top gear. We have prepared the fields. We have prepared all the fields that are going to be used for the event. And the team on the ground, led by our senior principal, Mr. Ezekiel Okeo, is all out to ensure that we have hosted a successful term 2 national events in our school. Thank you. Ogosika bosio ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna eamateyemo korwa ase ekenyoro kia Nyaigesa kegotoka ase location ya Nyangoba ime ya ward ya Rigoma nigo baesokire bene nabo igo kogania koenekerigwa oboene bwabo. Aya nkobwatikana buna nigo babeire bagotwara okong'usanana igoro y'endemero. Koreng'ana na barabwo nigo babeire bagochandana na omogori oyomo bwa omogondo ase babeire bagoikerana ase ekegambero nabo igo ase goikera bono iga eng'ana eywo etaraba kegosonsorwa na nigo eng'ana eywo yabeire gekoegwa okoboko n'abanyakenyoro korwa ase ensemo eywo ase baganire omorembe koenekigwa chingaki chionsi. Tangoro kuturubena arase orindo koru nagachete ekenyoro eke iga nachandekire emiaka emenge koru 2015 eka natindigete omwana oyo omwana one oyomo iga iga omotangi omosacha oyo okoru okorokwa. Okorokwa Alfred omondi mbichire aganchanda, agatinda okora omwana one korwa iga iga akaira akaruta roche. Omwana omwabo gagocha komorera nere akamoita. Omwana one agakora emiaka etano nere agakwa, oyo ntindegete aa, makobiara noyo atindegete aa. Bono korwa 2020, ekero omwana akwa 2020 naende, naende akang'ambia ebina, ang'ambirie ebina gocha gocha 2020 togakora ekina, korwa keroka tokabua. Naende agatoire Nyamira apili, naende togakora tokabua, naende otoirire 2023 agatoira keroka, naende toga. Tokaigwa eriogi, abana mbarenge abanyakenyoro abange, na abanyakenyoro korwa bonyaikoma yaito maata, togochia gocha iga, tokaigwa eriogi ndigenderete abanyakenyoro ekere bacha, bakaminyokia abasigari aretete iga. Bono korwa agwo nigo agotoroka ebibago, tokoboria iga, Ekero omonto akure, gose ekero omonto abwate emechando, abanto bachire komokonya, abwo nebibago, ntori korara nyomba, abasigari batominyotie botuko na mogaso. Julia na Gesare nyabika kebande, iga iga mbwono oyo mokama omorwe ominto. Igo goikera abwo, ekero twaikeire iga twanyorire omochando omonene, ntori korara amang'ana a Nyasaye nyomba, igo totarete chinsana boki, lakini onyango natoire obokong'u obobe, amaene a Yeso. Igo bono ekero ngokwana igo buna mwaigure, ayio na amakong'u, ntotageti goesiarera chinsiana buna intwe bono buna inche ting'isaini korigereria gochia ang'e na orosana nkorara, hakuna, mbwate korara mwane ntimoke, igo bono tobwati. Ekanisa y'Egeadventista ya Nyanchwa kobwaterana ne Nyagitari ya Nyanchwa SDA Mission nigo bachakirie esukuru eyio ekorwa amaegerio y'oboteresa. Koreng'ana nabarabwo igo babere bagoikerania ekerenge ekio kobwatekana nomobaro omonge bw'aborokigwa obobere kogosoka ase obonge Naboigo kogania konyora amaegerio ase chinsemo echio. Nigo baenekire ng'a ine enchera eyemo y'ogoting'ia obochenu, ekero erabe kegosiira aborokigwa bange koegera oboteresa. Goetani mono ase bwango iga ntwabareterete esukuru y'obogwenia bw'abateresa bare chinasi, igo ntore nomogoko ng'a naintwe buna Nyanchwa twanyorire esukuru eye ya Adventista egocha koegeria Abana baria batagete gosoa chikosi chia medical, naende ntoche tochakire eyio ya nursing, na bwango mono goika omwaka ore motu, ntomente chikosi chinde na bono echikogeria igoro ya amariogo, abanto bogopima elab, amo amo na baria abanyagitari baria bakorora abarwaire tokoroka chiclinical officer. So we are welcoming abanto moche ko utilize chifacility echi chiaito twatwarire iga iga. Ekero torosie orogongo rwaito robe oruya ase okorigereria abanto chinsemo chionsi ase chisemi amo nase obogwenia. Ekerengerero gi'ogochaka esukuru y'ogotrain abana obogwenia nigo giachagete 2018 goetera ng'a chisukuru tobwate chi'obogwenia buna momanyete echikoira abana abake, tokanyora abana nigo bagoichoria, abange batigara isiko lakini babwate okogania bachie koba abadaktari. Bono echallenge eye abana baito bare chisukuru batagete koba abanyagitari, bande buna twaechikire komanya chingaki echi, abana baito abanyagitari mbatakeire chinse chia isiko. Bono tokanyora mbakari konyora nafasi ase ogosoma, naintwe togacha bono buna enyagitari, tokareta ekerengererio eke, ekere toigore esukuru, ekere abana aba iga babwate okogania kwa ogosoma, bachiche, naende banyore ribaga. Ekere oyo omoyo oye orenge bw'ogosomera obonyagitari anyore ng'a onyorire ribaga ri'ogosoma. Naende ekeene buna yachete iga, twanyorire enamba enyinge y'abana batagete gosoma goetania ekewango toganeiri koira ase ogochakera esukuru eye. Egange nigochaka ecollege eye iga, nogotrain abateresa gose nurses due to public demand. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo agendete kobeka emeroberi emeikeranu nabaigwe koenekia ng'a ense ya Kenya nkoronge ere. Okwo nakorwa ase ekaunti ya Kilifi nigo aenekia buna nigo eserekari egendete gotumeka chibesa chinyinge ase okogora endagera korwa chinse chiria chia isiko. Nigo aenekia buna nagenderete gosiira abaremi erinde koenekia buna nkogacha bare endagera buya erio gokoora omochando bw'enchara. Tuko na miradi kama hii katika kila kaunti katika taifa letu la Kenya, na sababu ya sisi kuwa na mradi huu ni kwa sababu tunataka kupunguza chakula tunaleta kutoka nje ya Kenya. Bado tunatumia pesa yetu nyingi, karibu bilioni 500 kila mwaka, kuagiza chakula kutoka nje, na ile chakula wakulima wetu wanakuza kwa sababu hakuna mpango na taratibu ya kutoa ile chakula shambani, tuipangie vizuri, kuwe na cold room, tufanye value addition, na pia tuwatafutie soko ya hiyo chakula yenu kufika sokoni. Ndio tumeamua ya kwamba kama serikali hatutaki kuendelea na kuagiza chakula kutoka nje ya Kenya. Tunataka tuwasaidie wakulima wetu wakuze chakula, wazalishe, na sisi kama serikali tuwasaidie na mpango kama huu ya kuhakikisha kwamba mko na storage mahali ya gala ya kuweka chakula yenu, mko na mahali ya kuifanyia value addition, mko na mahali ya cold room, ndio hiyo chakula yenu isiharibike. Tuwawekee hapa mahali kuna usafi, mahali kuna cold room, ndio chakula nyingi ambayo inapotea kwa sababu hakuna cold room tuweze kuokoa, so that we can save on post harvest losses. Tunapoteza chakula karibu asilimia 40 kwa sababu ya kukosa gala, kwa sababu ya kukosa cold room. Nyanya mnatoa shambani inaharibika kwa sababu hakuna barafu ya kuchunga, ya kuchunga hiyo nyanya yenu ndio iweze kufikia wakati ya kufika sokoni. Sababu hiyo ndio mmeweka mradi huu. Sasa hii mradi itakuwa na gala mahali mtaweka chakula yenu mmetoa shambani. Chingaki echio boigo nigo Ruto aenekia gosira oboremi obonchereria erio koenekia buna abaremi nkonyora bare ase bakonia endagera yabo. Okwana chingaki chio obwagachi bwa industrial park ase chinsemo echio nigo aenekia kobwatuka chimilion chimibere na emerongo etano erinde koenekia buna ngoikeraniere omoroberi oyio. Nonya nabo nigo arieire yokoigora chichiro ase ensemo eyio na koenekia buna abonchereria nkonia bare ebinto biabo oboikeranu. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya viwanda Kenya, mambo ya biashara katika Kenya, biashara kutoka mashambani, hii kilimo yetu tunataka iweke pesa kwa mfuko ya wananchi wengi, na haiwezi kufanya hivyo if we do not have market infrastructure that allows our farmers to add value to their crops, to make sure that they have proper storage, and to make sure that they have value addition programs and mechanisms, and the facilities here will be shared by all the farmers in this area and in this county. Tunaelewana jameni? Ndio kazi imenileta hapa, nilikuwa nataka kuja niangalie mwenyewe. Sasa nimeridhika ya kwamba hii mradi nyinyi mko na maana nayo, you are serious about it, and vile nimesema, I am committing another 250 million shillings ili kukamilisha hii mradi wenu, ndio muweze kupata mahali ya kusaidia nyinyi katika mambo ya kilimo yenu, mambo ya kilimo ya muhogo, mambo ya kilimo ya korosho, mambo ya kilimo ya nyanya, mambo ya vitunguu, ile mazao ya pojo, zile zingine zote mtafanya, na tutawasaidia katika mpango huu ili muwe na mechanism ama mbinu ya kuongezea dhamana ili tuweze bidhaa ikitoka hapa inaenda moja kwa moja mpaka supermarket. Na mpango yetu sio supermarket ya Kenya peke yake, pia itoke hapa iende supermarket ya Ulaya, Marekani, Korea na sehemu zile zingine. Ama mnatakaje watu wa Kwale? Ndivyo mnataka? Tusukume namna hiyo isonge mbele. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbali na hii County Aggregation Industrial Park tumekubaliana na huyu mbunge wenu Chiforomodo ya kwamba pia tutajenga soko ingine ya kina mama katika kaunti hii yenu. Hapa Kwale tunataka kujenga soko mpya tano ambayo itatusaidia kwa sababu niliahidi hawa kina mama mboga ya kwamba watafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna eh, mambo ya usafi. Omuwaziri bw'amang'ana y'echinse chia Musalia Mudavadi oyo boigo bakagwikirana ase chinsemo echio nigo aboria bakenya koenekia omorembe chingaki chionsi ase eneke buna Kenya nigo ebwate obosibore bwogochora abarai gwetera chikura magega y'emiaka etano boigo nigo agikeria ogoturubanigwa gwense okwo kwabeire gokoirania magega amagendero. La muhimu kabisa, msingi ambayo ni lazima tusichezee kamwe, ni msingi ambayo unalinda amani. Tunaenda kwa uchaguzi kila baada ya miaka mitano kwa sababu katiba yetu iko katiba ambayo inasema demokrasia ndio njia ya kupata uongozi, sio njia za mkato. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wakaaji ama wenyeji wa Kwale na viongozi wa hapa, kwa sababu ule msukusuku ulikuweko kidogo, sasa unazidi kudidimia, lakini la muhimu tudumishe amani, ndio taifa letu liende mbele. Hatuwezi kujenga aggregation parks, hatuwezi kujenga yale madaraja, hatuwezi kujenga mashule, hatuwezi kujenga mahospitali ikiwa tutaingia kwa vita. Na msiende mbali, mkiwa na nafasi kwa masimu zenu hizi, mimi najua mnaona YouTube, mnaangalia yale yanatendeka. Weka angalia Al Jazeera kidogo, uone yale yanafanyika Sudan, yale yanafanyika Gaza, yale yanafanyika Ukraine na ni nchi zingine za Afrika, alafu mtajua kwamba kucheza na amani ni hatari. Kwa hivyo vijana wetu, ndugu zetu, hata mkiwa na shida, tutumie njia ya halali ya kidemokrasia tutatue, lakini tusijaribu kwenda kwa njia kombo. Omonogeri bwe seneta Amason Kingi niga nekeuna omorai bwense Dr. William Ruto niga abwate emerobiri emiya anene ase okorenta amagendero ase korendagania abakenya koenekia omorembe erinde koachinga kichinyororo gochia ase omorai bwense erinde goikerania amagendero ayo. Nabo igo ase ensemo ya omogavana bwe county ya Kwale Fatuma Achani nigo agokera etaro ya omorai bwense anene ase okobarentera amagendero ase chinsemecho. Kuna miradi inakuja na kuna miradi inatekelezwa, na kuna mipango kabambe ambao rais ameweka, kuna mipango kabambe ambao mama Achani ameweka, na kuna mipango kabambe ambao mbunge wetu ametuwekea. Lakini mipango hii japo mizuri, inaweza kuyeyuka kama siagi juu ya kikaango ikiwa hatutampatia Mheshimiwa Rais mazingira ya kufanya kazi. Bila amani mradi huu hautasimama. Bila amani poti ya Shimoni haitasimama. Bila amani mipango ya mashamba hapa pwani haitatimilika. Kwa hivyo kwangu ni kuwasihi wakazi wa Zombo na wa pwani na wa Kenya kwa jumla, tumpatie rais mazingira ya amani, atekeleze mipango yake mizuri ambayo itaboresha maisha yetu ya wakazi wa Lungalunga, wa pwani na Kenya mzima. Hiyo ndiyo rai yangu kwenyu wakazi wa Zombo. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu umetoka Nairobi, umekuja umekanyaga Zombo Mwananyamala. Ni raha si raha? Yaani inaonesha yule kiongozi ambaye tuko naye ni kiongozi ambaye anajali mwananchi wa nyanjani. Na si kukanyaga tu, mradi huu ambao uko hapa mbele yetu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ameuleta, ameushikililia. Na leo hii mbali na kuwa tutapata industrial park, vijana wetu pia wamepata nafasi ya ajira. Hemu Lolani, na leo ni kidogo lakini huwa ni wengi. Ni opportunity, si opportunity. Na ikimalizika wengi wetu tutafaidika hapa. Kumaanisha Omonogeri bwe bunge nene Moses Wetangula nigo airaneirie mbuya mono gochia ase omorai bwense ase okoimokia egetambukero nabo igo korenta obomo gwetera okobwaterana kwaye kwa omorai bwe kiama gia ODM Raila Odinga. Kagokwana korwa ase ensemo ya Webuye me county ya Bungoma nigo aganirie abawaziri bari babete bagwakwa isiko chingaki chia serikali ya Yeruto kwaneke buna nkoimokia bare egetambukero nabo igo kumobwatesia ase okoenekia obokoreri obuya ase serikali ya Kenya Kwanza. Tumekuwa na changamoto Mumeona mwezi mmoja iliyopita kutoka karibu tarehe 23 mwezi uliopita, nchi iliyumbayumba, hata kule bungeni tukavamiwa na vijana wakaingiwa na wananchi, wakakuja mpaka bunge wakafanya uharibifu. Lakini sasa tunaona the phoenix rising out of the ashes. Nchi sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Ndivyo tumependa sana vile tumeona rais akikaribishwa kule Mombasa. Mwanchi omorigereria gwikiraga buno ngoikera omwerio bwa mang'ana maya ase ebiro ebi gakorende ntarafunga ebirago biane ninganeti kogotiga ase oroboti rwa bene ewiki eye iga ase tokomorikera obwoge bwa Gen Z kobatikana nokorobekana oko kwabere gokoenekigwa nigo kwaireire amonchererio gokorekana ase serikali ane nogwakwa isiko kwa abawaziri nabo igokorenta abawaziri abayao barabe bakobweterana nomorai bwense rinde goikerania obokoreri bwaye nigo tokomurikera obokoreri ase serikali enene goika ase serikali che county anene ase turabe tokomurikera e county ya Nyamira chinga kia abasae korwa ase ensemo eyo baba gwesokia bene nabo igo gokora okorobekana kwa omorembe ase okwemurungani kobwatikana na obokoreri bwa omogavana bwe county eyo kwenda omwanchi omorigereria omoriketwe Vincent Onyancha nabetega kwira chingaki chiaye chia bene nabo igo gotwariganiria oroboti rokobwate konde rieterene Kerubo Frida nolioneke buna chibicha neliogiria gokera sore ase enchera ya bene nere Nyanchama Abigail nigo tobe tokobwatanere leader mose ase chinsemo chiebiorokereria twara oborigereria borobia. Naomba tusikieni uchungu ya wazazi, naomba tusikieni uchungu ya wazazi. Wachilieni watoto wetu, watoto wetu hawana mambo, hawana shida, hawana vita, hawakuwa na chochote, walikuwa naandamana. Hapo ndo pali nilimpata tu amelala, nikaangalia nikapata amepigwa risasi. Wenye walikufa kwa ajili ya maandamano. I want to promise you it's going to stop. Mtoto wangu hana hatia, risasi ni kuwa mwizi, sio mtoto. Bottom, bottom. We want kitu ya kwanza, Ruto must go. We cannot kill our children and think we will be okay. Nĩ gĩntũ gĩtanya gũkorekana aiga sense ya Kenya korwa twakonyorete obosibore chisegi chia bakoroni na chichiabete chiomoerio ase okorobekana ogotindi kominana na korwania obokoreri bwa serikali korende nonye nabo ase engaki ya moi oywo obete gakora ense ya Kenya ase emiaka emerongo ebere nene oboigo okominana nkwarorokante kobororo ase okorobekana gokorekana korende moi noe nabo ase ensemo yaye nigo abwate richiko ritindi nonye obokoreri bwarenge buya okonyigwa kwa amabera ya chisukuru gati ebinto binde nigo kwabete goitaberaniwa na abakenya noe nabo chingaki chio oborai bwaye Emilio Mwai Kibaki nigo chingaki echi boigo okorobekana kwabete korende ase ensemo yaye nigo atemete koaneki buna nkoirania are uchumi inse egento kierete inse okorobekana nonye kwarenge ororo engaki ya Uhuru Muigai Kenyatta Oyio boigo orenge omorai bw'ense ya Kenya, okorobekana ngotigaretie maega korwa ase ebiombe ao ao, gati yabo korwa ase ensemo eria y'okoamerera eserekari, goika bagatwara handshake eki yairerete gotwara oboamate obuya gati y'eserekari naboigo n'Abakenya. Nonya okorobekana kwakorekanete chingaki chiaye Uhuru Muigai Kenyatta, nigo kwarenge ogoke goetania okwo kwarorokanete gokorekana ase omwaka oyo iga inse y'oborai bwaye omorai bw'ense William Samoei Ruto. Goika ase omwaka oyo iga bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ene, gose 2024, nigo okorobekana kwarorokanire koba goetania ekerengo. Ase bono twatwarire ekegori gia Gen Z, eki bono kiarorokanire koyasigesegia mono eserekari ase okogania kwabo gotaka komoaka isiko omorai bw'ense William Samoei Ruto. Tunaandamana kwa sababu tunataka Ruto aende nyumbani aache serikali. Ruto is very much incompetent. He has no leadership skills. He just wanted the title to be the president of this country. We want kichwa kwanza, Ruto must go. That is the one because he has failed to give us accountability. We as, we as people. Tunataka kukuambia hivi, we are the promise you kama Gen Z, you are going to be the first term serving president in this Republic of Kenya. Ruto must go, tumechoka. Omoterei Bob Marley nigo bono ase engaki eyemo atebete buna mbuya gokwa ase okorwanerera obosibore ribaga riokomenya buna omosibwa ase obogima bwao bwensi. Nonye nabo nigo chingaki echimo omorai bw'ense ya America John F. Kennedy nere ensemo yaye abete kagoteba buna baria bagotenenia okorobekana kw'omorembe nigo mogosegeta okorobekana ase ogotumia chinguru. Okorobekana gwa Gen Z nigo bono gwasegete kianda gia ikomi ase eng'ana y'eserekari kogania goetia eFinance Bill eyio yarengete komenta ogoakana kw'ebango. Omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni nigo amochie ababunge ase ogotaigwa okogani kw'Abakenya. Abachumbe baito ba National Assembly banka gotegerera abananchi, bagaaka chikura bobe. Abananchi igo baandamana boka bagasoa bunge. Moroche embeo yagusire korwa Bomet, moroche embeo yare kogusa korwa Bonandi. Abananchi ase baikire bono bang'ainire mbatageti gosoria. Eng'ana yagechetie abasae mono. Maisha imekaa ngumu hadi nikianza kupiga hesabu per day napata shilingi kama ni 300. Nikienda kupiga unga ni ngapi, sukari ni ngapi, saizi ndiye inaenda kuongeza saizi, kuongezeka zaidi. Mkate inaenda 120. Bibi anataka avae nguo. Mimi mwenyewe vile niko hivi nimeteseka, sina kazi yoyote. Hii nini ikienda kupita, tutaelekea wapi kama sisi hasa kama sisi vijana? Mimi mahali nimefikia vile niko hivi, mimi siwezi oa. Vile bibi alienda kwao, wacha akaa huko. Nonya nabo ase chikampeini chiaye omorai bw'ense William Samoei Ruto ase omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere gose 2022, nigo ariete eira y'ogochia gokinia baria bare nokonyora gwanse goetera ase omoroberi omonyekanete buna Bottom Up Economic Approach. Unasema tubadilishe, tuanze chini ama mnataka tungojee ile ya juu? Hatujui itafika lini. Tuanze hapa chini, ndio kila kijana apata ajira kwanza hapa chini. Kwa sababu unapoangalia hii serikali imekuwa ikinyanyasa mwananchi wa chini, kwa sababu ukiangalia Rais Ruto alipokuwa anatafuta kura alisema ya kwamba ni bottom up. Bottom, bottom. Lakini ukiangalia wananchi ndio tunaumia, vijana hatuna kazi, wengine tumemaliza shule. Ase okorobekana okwo boigo nigo abanto abange batigorwe chinkoma chintindi, goika abande konyara gosiria obogima bwabo, na abande kobekubiara. Aya akaba naro gati y'amachibu korwa ase okorobekana okwo kwabere gokoenekigwa. Korende ase ekeombe eke gia Gen Z nigo barua gokura ase baria baitwa na koraswa na kogania oboene bwabo bonyare koenekigwa. Wale ambao waliuawa, wale mashujaa, wale mashujaa wenzetu ambao walikuwa wanapigania uhuru kama sisi, wenye walikufa kwa ajili ya maandamano, wote haki itendeke kwa wale askari ambao waliweza kushika wale wenzetu ambao walikuwa wanaandamana. Nonya nabo nigo baichanire, nase ki egetambo keria getaraimokigwa ase abanyanyimbo, abwo bakageire goikerania oboiti obwo gochia ase abasae baria bakora okorobekana aiga ase ense ya Kenya. Eye ekaigora egesieri na esabari yane gotaka komanya gati ya baria babete bakoroswa nabanyanyimbo, abwo abange babo barorokana gosiria obogima bwabo. Ase korende abange nigo baito batabwati mamochando onsi, chinka chiabo gotigara batabwati kiambori, na bokonyi bonde bwensi botaiyo. Mbarabwo gose basiretie obogima bwabo batabwati mamocho? Igo togochaka iga, Omwana Kennedy Omondi, bw'emiaka ikomi na ebere ngati ya baria barasetwe nabanyanyimbo, ensemo eria ya Rongai, eng'ana yererete ng'ina gotwara amabebe, enchera omwana oye abete kagoitwa atabwati mamocho ande onsi. Mtoto wangu hana hatia, mtoto wangu ako 12 years old, hawezi enda maandamano hata kama ni nusu ya risasi, hata kama ni harufu ya risasi. Mtoto wangu hana hatia, risasi ni kuwa mwizi, sio mtoto. Tari ere bieka, omworokigwa bw'erimo, oyio ore form two, nigo obwate emiaka ikomi na etano na oyomo, Ekero barenge ase omotumoko omoke bw'esukuru, kare ase ekebanda ki'amamumwa abo ase akorera obonchoreria na koonia ching'eni, nigo bono abete gakoroswa risasi ri'enda. Korende goika bono nigo agendererete korwanera obogima bwaye ase nyagetari, ekero aborokigwa bande bare ase esukuru bagendererete namasomo. Esabari yaito tererete abwo. Hatuna habari kabisa juu yeye ni kijana mdogo 28 years anaweza kuwa ameenda, hatuna habari kabisa. Oyio Thabita Wanjiru nigo agoteeba buna omwana oye Joseph Mwangi nigo aborete goika bono korwa okorobekana gochaka ase goikera bono iga ataramanya nkai omwana oye are. Nonya nabo nigo are nobwoba ase ogotachia konyora omwana oye ase korende ayeborire eserekari emokonye konyara komorigia omwana oyo aye gotebekana buna nigo aborete goika bono. Tumaini yangu ni nipate mtoto wangu. Mimi naomba serikali nisaidie kutafuta mtoto wangu. Kwa sasa tumefanya kenye tunaweza fanya, tumeripoti simu, tunaambiwa anatafutwa na hiyo tracking. Sasa mimi naomba tu wanisaidie kutafuta mtoto wangu. Juu sisi hatuwezi mtafuta hivyo, hatuwezi simama kwa barabara tunaangalia kila mtu mwenye anapita tuangalie kama ni yeye. Korende koreng'ana na ng'ina nigo akoboria abanyanyimbo onye ekare y'abanto baria babete bakoroswa na gosirigwa mabwaye, nere buya anyare komanyigwa ase ekerenga buna bateemire komorigia chibara chinkenu chinsemo chionsi goikera bono iga mbaramonyora. Kama kuna watu wameshika watoto wetu au wote wenye wanasemekana wamepotea including my son, tafadhali naomba kwa jina la Yesu sikieni uchungu wa wazazi, naomba tusikieni uchungu ya wazazi, naomba tusikieni uchungu ya wazazi, wachilieni watoto wetu. Watoto wetu hawana mambo, hawana shida, hawana vita, hawakuwa na chochote, walikuwa wanaandamana. Abanto baito ase okorobekana oko iga tari bake. Aiga nensemo y'okomoenia Kanyike Masai, oyio nere obete kagotumoka kobwatekana nogwakwa risasi rong'uma bwaye konyara kobutorerwa ang'e. Iga egotebekana buna nigo abete kagoitwa chingaki chi'okorobekana ase okoraswa. Koreng'ana noroboti rwaye nigo abanyagetari bagoteba buna nigo abete gakoraswa. Hakuwa mgonjwa, just a phone call away. Ase okorobekana oko iga nigo abanyanyimbo barorokane komochigwa ase ogotumeka chinguru goetania ekerengo. Hakuna polisi hata mmoja amechukuliwa hatua, na ilhali hawa watu wote inajulikana waliuliwa na polisi. Mpaka wanapiga wanahabari risasi, wanapiga madaktari risasi. Hiyo ni serikali iko na utu kweli? Afrika huru. Afrika ya ujamaa. Eng'ana ebiombe bitari bia serikali biamochirie kianda gia ikomi. Demand that the National Security Council, chaired by Mr. Ruto, to take full political responsibility for commissioning the atrocities committed against protesters, protesters and also demanding political accountability for the former CSs Kithure Kithure Kindiki and CS Eden Duale for the role they played in the execution of these unlawful directives, which led to gross human rights violations against the protesters. Ekeombe kia Law Society of Kenya, LSK, nigo batebire buna abasae abange nigo bamochorete omorai bw'ense William Samoei Ruto ase ogotwara okoegena nere buna omosae, egento ataraikeranie okogania kwabo. Koreng'ana nekeombe eki nigo bono kegoteba buna abasae nigo barorokane komochia omorai bw'ense goikera bono iga, ase ogoteba buna tabete kagoikia okogania kwaye gochia ase abasae buna abete gakobariera eira Ane mono engaki y'obochori bwaetsa. And just when we thought there was a new dawn in this country, new hope, a country where the head of state was brought in in the mantra for the young people, a youthful leader. We have seen police disappointing this hope. And we are demanding from the head of state that his promise that there will be no extrajudicial killings in his tenure, in his reign, that he may hold truth to that. At least if for nothing else, let people not die for standing for their beliefs. Let people not be abducted for standing for what they believe is right. And we are still demanding from him to ensure that all those who have been involved are arrested and prosecuted before our courts of law. Nonya nabo egento getebwe, chitariki 25 omotienyi o gatano na rimo omwaka bwe chilifu ibere na 24 gose 2024, nigo bono abasae ba Gen Z ase chinguru basoete goika ase amagacho y'ebunge egento getanya gokorekana nonye nkorwa emiaka y'amagega. Korende gati y'abasae nigo benyorete asabe, gotigerwa chinkoma na abande konyara koraswa, korende eke bataoboete nonya ng'ake. Obotuko obwo boigo nigo omorai bw'ense William Samoei Ruto aruete enkwana yaye na gotigia abanyanyimbo ase ogoting'ia oborendi rituko erio. Demonstration picketing and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya and its people. Magega y'ayio onsi nigo omobaro bw'abaria bakwete ase ebunge ochagete kobarwa, aiga omobere oyo nigo otogete. Kare nebagi ase omogongo oye, nigo ekageire iga abwate ebinto bi'ogoaka chibicha gose chikamera, korende magega y'okoraswa na gokwa nigo egotebekana buna chikamera chiaye abwate ase ebagi eye nigo chiarusetigwe na kogacha goika bono iga zitaramanyekana nkaichire na ning'o ochiirete. Ibrahim Kamau noyomo ase baria boigo barasetwe ekibare ase amagacho y'ebunge chingaki chi'okorobekana. Nigo enka yaye ekoerera buna banyorete omobere bw'omwana obo ase enkendu ya City gose City Mortuary ime y'omochie Nairobi magega y'okoraswa chingaki chi'okorobekana gwakorekanete magega y'ogosaria ebiita bi'ebunge na gosoa ase amagacho ayio. Tukapata madam alikuwa hapa, tukamuuliza tunataka kuona wale watu waliletwa hapa jana, wale walikuwa kwa maandamano. Akatuambia ai, alikuwa amevaa nguo inakaaje? Nikamwelezea alikuwa na jacket iko na pink na blue. Akaniambia ngoja kidogo, nilikuwa na, na nyanyake. So kungoja kidogo, akaingia ndani, akatoka, akaniambia ingieni. Kuingia nilimpata pale wamemlalisha, na hivyo ndo nilienda kujua ni yeye. Na hapo ndo pali nilimpata tu amelala, nikaangalia nikapata amepigwa risasi. Ekio kiaretete na koirera obwoba mono, Noroboti rotare koigwana gati y'omorai bw'ense William Samoei Ruto naboigo nomokonyi oye Rigathi Gachagua. Ruto agakwana korwa ase enyomba y'oborai State House y'omochie o Nairobi. Gachagua nere rituko erio agakwana korwa ase ensemo eria ya Mombasa. Bonsi aba bakarua chinkwana chitari kobwatana. Listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Nonya nabo, ebinto ebinge nigo biaba bigosarigwa kobwatekana nokorobekana kwa chinsemo ao ao. Chingaki echi boigo abasaria nigo banyorete ribaga riabene konyara koiba na gosaria ebinto bi'abande. Matuko make goetera ase omonogeri bw'eserekari, iga eserekari yatoma amagomba abo gochia ase baria basiria obogima bwabo. Tungependa kutoa rambirambi kama serikali kwa jamaa na marafiki wa wale wote ambao wameweza kuathirika na maandamano haya na hususan wale ambao wamepoteza maisha yao kutokana na vurugu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi, tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya. Tuongeleshe Wakenya kwa heshima, tuwanyenyekee Wakenya kwa sababu ndio wametuajiri kazi. Wakenya ndio matajiri wetu, nyinyi ndio mlituandika kazi, kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi lazima tuheshimu nyinyi. Young people are exhausted. They don't have jobs. How would they have money to look for artillery and knives and guns? But still, we poured every single piece of armor on these young children yesterday, Mr. Speaker. And as a young person myself, I am disgusted, I am appalled, I am completely beside myself. We cannot kill our children and think we will be okay. We cannot use so much force and expect we will go into our houses and sleep. I personally cannot sleep. I cannot sleep from what I watched here yesterday, outside of the parliament, where we were pleading, but they were going on with the guns. And those kids only had twigs. The stones came because the bullets were coming. The stones came because the canisters were coming every minute. Those kids were unarmed. Ime y'ekaunti ya Kisii buna chinsemo chinde okorobekana okwo boigo nigo gwakorekanete. Nonya nabo nigo omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati arorokante komochia gati y'abanto barorokana korwa chinsemo chinde gocha gokora okorobekana ase omochie obosongo na koirana gosaria ebinto. Eng'ana omogavana anyarete gakomochia na koboria kera omonto tigakora okorobekana ase chinsemo chiabo ane baria barorokana korwa chinsemo chia isiko gocha iga bosongo. Baimoka baetang'ana ne chipikipiki baenda etown baiba batirimboka ng'a ne na gento ki eke na ebinto ebikori ebi lazima mokane ntogwancha bibago bijoin jensi kosaria gento ki eke amari abananchi amaandamano kera omonto akorera sobo onye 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 Homa Bay bakorera oro Migori bakorera oro onye Kisii bakorera oro igo emekoro ere ng'etaete gochia koibera abanto bande ntogwancha ekiara nonya na omonto oria okoibera na omokia akorire ki akorire igo. Korende nigo omokonyi bw'omorai bw'ense atebire buna Eserekari yaigure okogania gwa Gen-Z naboigo nigo anyarire kobaboria babe abang'ora na korwa chingaki gose amaonchorerio nachie gokorekana. Tafadhali, Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea. Magega y'aya onsi nigo omorai bw'ense atari nekiambori, magega y'ogotema korangania chinkwana echi bono chiarorokana gotugoterwa are nensemo y'okwamerera eserekari. Omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo ateba buna takonyara goikerana chinkwana chinde chionsi onye eserekari teranyara goakana chinka chiria chiabete chigotigwa chinkoma na abana babo konyara gosiria obogima bwabo. Eng'ana yairire omorai bw'ense konyara gotwara ebirengererio ebinde, na goteba buna nigo ensemo y'okorobekana egendererete koreta riberera ritindi aiga ase ense ya Kenya. Imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema you want peace? Turudie we want peace. Korende naki gose Ruto araikeranie aya onsi? Erio nario riborio. Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo na tusimamishe hii eh, vita na tusimamishe maandamano ya maafa na maandamano ya kuharibu mali ya watu. I want to promise you it's going to stop. Ase ogokuurokwa gwa Gen Z nonya okorobekana kwabeire gokoenekigwa nabo ekogendererete koenekigwa chinsemo chinde. Igo bono Gen Z nonya nabo batebire buna naende bariganirie okorobekana konde ogotindi okorakorekane chitariki ikomi na isano na eyemo naboigo ne chitariki ikomi na isano na isato omotienyi o gatano na kabere omwaka oyo iga. Nigo baboririe abanto kobabwatisia gose gotigara ase chinka chiabo. Point number one, we are warning and we are giving a stern warning, especially to the Kenyan politicians, whether you are in the government, whether you are in the opposition side, the Gen Z's movement does not need your support, whether financially, physically, or spiritually. We are okay and our God is on our side. That's point number one. Point number two, we have already confirmed with around 31 counties that the 16th of July and 18th of July, we will demonstrate and have a peaceful protest countrywide. Therefore, we, are not in, we will not be intimidated by anybody. We will occupy all these spaces and all the streets. That that day, please, it is a holiday. Stay at home or come and join us in the streets. We don't want to see anybody operating. If you come with police brutality, we will come with mass brutality. Thank you and may God bless you. Amaborio atigarete koba namange gochia ase Gen Z, naboigo okoboria ngotigarete koba gochia ase omorai bw'ense, naki gose okogania kw'Abakenya koraikeraniwe, korende koreng'ana nekeombe eke nekegori gia Gen Z, barabwo ensemo yabo nigo baganetie omorai bw'ense William Samoei Ruto okonyara gwetigia emeremo Ase korende omorai bw'ense agoteeba buna nagenderere goikerania okogania kwabo, omokonyi omorai bw'ense nigo arorokane koirana nse na konyara koebereria ekeogerio eke gia Jensi, batige korobekana, ase korende bataraigwa okogania kwabo, eki batagete nkereki, gose onsi aria baganetie nanyare kagoikeranigwa. Ase oroboti rwa bene ekiya iga. Ase ekioge na obwoge bwa Jensi, erieta ninche nkorokwa Vincent Onyancha Ndizi TV.